Les bruits de la vigne, Colette. Autrefois, le rossignol ne chantait pas la nuit. Il avait un gentil de voix et s'observait avec adresse du matin au soir le printemps venu. Il se levait avec les camarades dans l'eau grise et bleue et le réveil épanoui secouait les hannetons endormis à l'ombre des feuilles de lilas. Il se couchait sur le coup de 7h et 7h30, n'importe où, souvent dans les vignes en fleurs qui sentent le récéda, et ne faisait qu'un son jusqu'au lendemain. Une nuit de printemps, le rossignol dormait debout sur un jeune sarment, le cerveau en boule et la tête inclinée, comme avec un gracieux torticolis. Pendant son sommeil, les cornes de la vigne, ces fruits cassants et tenaces, dont l'acidité aussi, fiche, irrite et désaltère les bruits de la vigne. Poussèrent de drues ces nuits-là que le rossignol s'éveillait à ligoter les pattes empêtrées de liens fauchus, les ailes impuissantes. Il crut mourir, se débattit, ne s'évada qu'au prix de 1000 peines et de tout le printemps se jura de ne plus dormir tant que les bruits de la vigne poussèrent. Dès la nuit suivante, il chanta pour se tenir réveillé tant que la vigne pousse, je dormirai plus. Tant que la vigne pousse. Il varia son thème à longue Yolanda de Boucalis. Ses prix de sa voix devint ce chanteur éperdu, enivré et haletant, qu'on écoute avec le désir insupportable de le voir chanter. J'ai vu chanter un rossignol sous la lune, un rossignol libre et qui ne se savait pas épier. Il s'interrompt parfois le col penché, comme pour écouter en lui le prolongement d'une note éteinte. Puis il reprend de toute sa force gonflée, la gorge renversée, avec un air d'amoureux et d'espoir. Il chante pour chanter, il chante de si belles choses qu'il ne sait plus ce qu'elle veut dire. Mais moi, j'entends encore à travers les notes d'or, les sons de flûte graves, les trilles tremblés et cristallines, les cris purs et biureux. J'entends encore le premier chant naïf et effrayé du rossignol pris au prix de la vigne, tant que la vigne pousse, cassante, tenace, les bruits d'une vigne amère m'avaient lié, tandis que dans mon printemps, je dormais un somme heureux et sans défiance. Mais j'ai rompu, d'un sursaut effrayé, tous ces fils d'or qui déjà tenaient à ma chair, et j'ai fui. Quand la torpeur d'une nouvelle nuit de miel a posé sur mes paupières, j'ai craint les bruits de la vigne et j'ai jeté tout haut une plainte qui m'a révélé ma voix. Tout seul, éveillé dans la nuit, je regarde à présent monter devant moi l'astre bleu et morose. Pour me défendre le retomber dans leur sommeil, dans le printemps menteur où fleurit la vigne croche. J'écoute le son de ma voix. Parfois, je crie fiévreusement ce qu'on a coutume de taire, ce qui se chuchote très bas, puis ma voix languit jusqu'au murmure parce que je n'ose poursuivre. Je voudrais dire tout ce que je sais, tout ce que je pense, tout ce que je devine, tout ce que m'enchante et me blesse et m'étonne. Mais il y a toujours, vers l'aube de ces nuits sonores, une sage main fraîche qui se pose sur ma bouche. Et mon cri, des exaltés, ressemble au verbiage modéré, à la volubilité de l'enfant qui parle haut pour se rassurer et s'étourdir.
Je ne connais plus le somme horreur, mais je ne crains plus les prix de la bine. Colette.